بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي انعم علينا بنعمه الايمان والاسلام واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الاولين والاخرين اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها الإخوة والأخوات رحمني ورحمكم الله جميعا الحمد لله استغلال وجيبك الله سبحانه وتعالى yang masih memberikan kepada kita umur yang panjang. Sehingga saat ini kita berada pada saat-saat akan memasuki salah satu bulan dari bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. yang disebutkan di dalam Al-Qur'an bahwasanya ada 12 bulan di dalam setahun di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang haram 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Inna 'iddata ash-shuhuri 'indallahi 12 shahran fi kitabillah Yawma khalaqas samawati wal ard Minha arba'atun hurum Sesungguhnya hitungan bulan Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Itu ada Itna asyara syahran Ada dua belas bulan Di dalam kitab Allah Dan di antara dua belas bulan itu kata Allah ada arba'atun hurum. Empat bulan yang merupakan bulan haram. Bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di antara bulan tersebut adalah Syahrul Hijjah. Bulan Dhul Hijjah. Yang tidak lama lagi insyaAllah. Allah kita akan masuk pada bulan tersebut. Banyak sekali keutamaan dari bulan Zulhijjah. Yang mana di antara keutamaan itu adalah hanya di bulan Zulhijjah disyariatkan pelaksanaan ibadah haji dan di dalamnya ada syiar yang sangat besar ibadah yang luar biasa yang merupakan ibadah maliyah ibadah harta apa itu jamaah sekalian dia adalah al-hadiyu yang dilaksanakan pada tanggal 10 Dhul Hijjah oleh orang-orang yang melaksanakan ibadah haji Maka diwajibkan bagi mereka melakukan Al-Hadiyu Apa itu Al-Hadiyu? Kurban Bagi orang yang melaksanakan ibadah haji Sementara orang yang tidak melaksanakan ibadah haji Pada tanggal 10 Dhul Hijjah itu Disyariatkan bagi mereka Untuk melakukan Naam Al-Udhiyah Al-Udhiyah Maknanya juga adalah berkurban Menyembeli Binatang ternak Sebagai persembahan untuk Allah subhanahu wa ta'ala Di hari-hari yang telah ditentukan olehnya Nah, Jadi untuk orang yang melaksanakan ibadah haji, kurbannya itu dinamakan apa? Al-Hadiyu. Sementara orang yang tidak melaksanakan ibadah haji, kurban mereka disebut dengan istilah apa? Al-Udhiyah. Al-Udhiyah itu jama' Bentuk mufradnya kata tunggalnya adalah Al-Adhiyah al adhahi jamaknya Al-Udhiyah. Udhiyah ini juga nama lainnya adalah Dahiyah. Ada juga yang menyebutnya dengan Dahiyah. Jamaknya Dahaya. Kemudian ada juga yang menyebutnya adhhaatun adhhaatun jamaknya adalah adhan semua maknanya sama ya yaitu penamaan yang diarahkan kepada hewan kurban yang akan disembelih pada tanggal 10 Zulhijjah dan di hari-hari tasyrik. Naam. Ketahuilah jemaah sekalian bahwa syariat pelaksanaan kurban ini merupakan syariat yang telah ada sejak zaman Nabi siapa? Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kisahnya masyhur ya. Ketika Allah merintahkan beliau untuk menyembeli putranya sendiri untuk menguji kekuatan keimanan dari keduanya Nabi Ibrahim dan Ismail alaihi salatu wassalam. Ternyata terbukti keimanan mereka. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an tatkala Nabi Ibrahim berkata kepada putranya Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara Wahai putraku tersayang sungguh saya telah melihat di dalam mimpi bahawa saya diperintah untuk menyembelihmu maka bagaimanakah pendapatmu Nah, dan mimpi seorang nabi itu adalah wahyu. Ingat ya, mimpi seorang nabi itu adalah wahyu. Berarti Nabi Ibrahim mengatakan saya diwahyukan untuk menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu, wahai putraku? Ismail menjawab apa? Qala ya abatif <tuhat> alma tu'mar. Satajiduni insya'allahu minas sabirin. Wahai ayahandaku, kerjakan apa yang diperintahkan kepadamu. Sungguh demi Allah, engkau akan mendapatkan saya termasuk orang-orang yang bersabar. Tatkala ujian yang berat ini harus mereka laksanakan apa yang terjadi selanjutnya kata Allah falamma aslama وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبَرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَةِ إِنَّا كَذَٰلِكَ نَجِزِ الْمُحْسِنِينَ Kata Allah, فَلَمَّا أَسْلَمَ Kalau keduanya sudah berserah diri, sudah siap melaksanakan perintah Allah SWT. وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ dan Ibrahim sudah membaringkan dia di atas rusuknya. Siap untuk menyembelih anaknya. Nah. Kemudian kata Allah, وَنَادَيْنَاهُ Maka kami pun menyeru kepada Ibrahim. Ayya Ibrahim, wahai Ibrahim, qad saddaqta ar kamu sudah membenarkan mimpimu. Kamu benar-benar akan melaksanakan mimpimu. Kami sudah lihat itu kata Allah. Demikianlah kata Allah kami membalas orang-orang yang berbuat baik. Naam. Maka tatkala Nabi Ibrahim menarik belati di leher putranya ternyata kata Allah wafadainahu bidibahin adim dan kami gantikan untuknya seekor kambing hewan sembelihan yang sangat besar. Langsung digantikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seketika itu pula sehingga yang disembeli adalah seekor kambing bukan putra beliau. Dan sejak itulah disyariatkan yang namanya kurban. Dan ini adalah syariat yang turun temurun dari zamannya Nabi Ibrahim sampai Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Setiap umat ada waktu penyembelihan yang ditentukan oleh Allah untuk mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hajj ya. Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru Ya. Yeah. Tapi di sini yang diinginkan adalah waktu. Kami sudah tetapkan untuk mereka setiap umat kata Allah. Ada mensak ada waktu untuk penyembelihan mereka. Dalam mengagungkan Allah. Tujuan penyembelihan itu kata Allah, liyadzkurus mallahi agar mereka mengingat nama Allah. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am atas apa yang Allah rezekikan kepada mereka berupa binatang-binatang ternak. Berupa binatang ternak. Makanya adalah syariat yang sangat agung ikhwanifillah. Yang tidak sepantasnya seorang mukmin dan mukmina yang mampu melaksanakannya meremehkan hal tersebut. Iya. Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau tinggal sejak di Madinah selama 10 tahun lamanya. Tiap tahun beliau berkurban, tidak pernah tidak berkurban. Kalau mau dikatakan apakah Nabi itu orang kaya? Terkadang Nabi tidak makan 3 hari. Nah. Tapi ketika tiba datang waktu untuk berkurban, Nabi upayakan untuk menyembeli hewan kurban. Menunjukkan dia adalah syariat yang sangat diagungkan oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam. Al ikhwah wal akhawat rahimani wa rahimakumullah. Mungkin kita melihat bahawa pada syariat kurban itu hanya sekadar penyembelihan hewan, makan daging dan seterusnya. Yeah. Namun kita tidak pernah merasakan bahawa di balik semua itu, naam ada bentuk kesyukuran dan ketaatan luar biasa kepada Allah. Wujud daripada kesyukuran kita kepada Allah atas, atas rezeki yang Allah limpahkan kepada kita selama ini dengan cara apa? Menyembeli hewan kurban di hari yang sudah ditentukan oleh Allah. Azza wa Jalla. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam sebuah ayatnya ya, la yanalallaha luhumaha wala dima'uha walaki yanaluhu at-taqwa minkum. Tidak akan sampai kepada Allah daging-daging hewan kurban kalian. Dan tidak akan sampai kepada Allah darah-darah hewan kurban kalian. Tapi yang sampai kepada Allah adalah apa? Bukti ketakwaan kalian. Bukti ketundukan dan ketaatan kalian kepada Allah. Itu yang akan sampai kepada Allah Azza wa Jal. Di saat tak kala kita telah membaringkan hewan kurban kita. Dengan menyebut nama Allah. Naam. Tatkala kita mengalirkan darah hewan kurban kita atas nama Allah, disitulah memiliki nilai-nilai yang sangat besar di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai di mana seorang hamba mampu untuk apa? Ya, mengorbankan hartanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Perhatikan orang-orang musyrikin jamaah sekalian di antara bentuk ibadah mereka kepada sesembahan mereka bahkan ini termasuk ibadah terbesar mereka adalah berkorban untuk sesembahan tersebut betul ya yeah. mereka tidak segan-segan mengorbankan apa saja yang diharuskan untuk mereka kalau para dukun, para tidak normal sudah mulai mengatakan, "Wah, kamu harus sembeli ayam lagi. Ayam lagi disembeli. Kalau dia datang bertanya, kenapa usaha saya ini seperti ini? Ia. Tidak bisa berkembang. Dukunnya sudah mengatakan, oh, kamu tidak pernah ingat lagi nenekmu. Ia. Kamu sudah lupa nenekmu. Ada lagi yang mengatakan, oh, melupai kepuemu. Kamu sudah lupa dengan kembaranmu yang ada di sungai. Eh. Yeah. Bu aja. Kalau kita apa yang dilakukan? Cari kambing hitam. Jangan sampai ada campurannya, harus hitam full. Nah. Apa yang mereka lakukan orang-orang yang melakukan kesyirikan ini? Dia cari itu. Dia upayakan itu. mencari di seluruh penjuru apa pelosok-pelosok desa dia cari demi mengabunggungkan sembahannya na'am demi mengikuti keinginan-keinginan dari setan-setan dari kalangan manusia yang mengajak manusia kepada kejelekan dan keburukan na'am terus kenapa kita sebagai hamba yang bertauhid Orang-orang yang mengesahkan Allah di dalam ibadah. Di saat tak kala Allah perintahkan kita untuk menyembeli di waktu yang ditentukan. Kebanyakan dari kita enggan untuk melakukannya. Kebanyakan di antara kita masih berpikir, masih banyak kebutuhan lain. Betul atau tidak? Iya. Bukannya kita mau menyaingi orang-orang musyrik. Tapi harusnya jemaah sekalian, kita berpikir kenapa orang musyrikin naam begitu kuat keyakinannya terhadap sembahan mereka selain Allah sementara kita orang-orang yang beriman lemah keyakinan kita terhadap Allah Azza wa Jal kenapa mereka rela mengorbankan apapun yang diminta oleh syaitan syaitan mereka itu sementara kita orang-orang yang beriman naam kita enggan untuk mengorbankan apa yang diminta oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq orang jujur lagi terpercaya yang semua berita yang disampaikannya itu benar kenapa kita masih ragu dan kenapa kita masih berfikir untuk mau berkorban mengalirkan darah untuk Allah subhanahu wa ta'ala yang diperuntukkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagian menyebutkan dia berasal dari surga Firdaus. Kemudian dia mengalir sampai ke telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Arasatil Qiyamah. Penafsiran yang kedua tentang Al-Kautsar, Al-Kautsar yakni apa? An-ni'amul katsiratul bahirah nikmat-nikmat yang sangat banyak yang melimpah ruah yang sudah diberikan oleh Allah kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya. Allah ingatkan semua nikmat itu. Sungguh kami telah memberikan kepadamu Al-Kautsar nikmat-nikmat yang sangat banyak. Kalau begitu wujud kesyukurannya gimana? Fasalli li rabbika wanhar. Maka salatlah hanya untuk Rabbmu dan menyembelihlah hanya untuk Rabbmu. Allah ganti, gandengkan antara perintah salat dan perintah menyembelih menunjukkan sembelihan ini adalah ibadah yang sangat agung sebagaimana salat itu adalah ibadah yang sangat agung. Hanya salat disebutkan oleh Allah di dalam ayat ini untuk mewakili ibadah apa? Ibadah badaniyah, ibadah yang dilakukan oleh anggota tubuh kita. Sementara Naam sembelihan itu adalah ibadah maliyah, ibadah harta yang kita lakukan dengan mengorbankan harta benda kita. Al ikhwah wal akhawat rahimani wa rahimakumullah. Oleh karena itu, tidak ada alasan bagi seorang muslim dan muslimah, mukmin dan mukminah. Naam yang mampu untuk melakukan ibadah kurban ini. Naam kecuali dia harus melaksanakannya karena Allah Subhanahu wa taala ya karena ini adalah ibadah yang sangat agung thayyib alaiha wal akhawat rahimani wa rahimakumullah sehingga para ulama kita sepakat akan disyariatkannya kurban ini sepakat akan disyariatkannya kurban tidak ada perselisihan di dalamnya Naam. Tidak ada perselisihan bahwasanya kurban itu disyariatkan dengan dalil yang sangat banyak dari Al-Qur'an dan Sunnah. Dari Al-Qur'an di antaranya apa yang kita bacakan tadi ya. Inna <tid> a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. Nih. Ini perintah untuk menyembelih setelah pelaksanaan ibadah salat. Setelah pelaksanaan ibadah salat. Baik. Demikian pula dalam ayat yang kita bacakan tadi juga, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Naam. Itu semuanya dalil yang menunjukkan disyariatkannya. Dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat banyak. Di antaranya hadis-hadis yang akan kita sebutkan nanti ya. Jadi ingat sepakat para ulama. Tidak ada perselisihan di dalamnya mengatakan kurban itu disyariatkan. Bahkan syariat yang sangat agung hanya letak perselisihan para ulama itu ada pada hukum kurban itu sendiri. Hukum pelaksanaan ibadah kurban. Apa hukumnya? Maka di sini ada khilaf perselisihan di kalangan para ulama kita. Ada perselisihan tentang hukumnya. Ingat ya, kalau syariatnya sepakat, pasti disyariatkan. Tapi kalau hukumnya, di sini ada dua pendapat di kalangan ulama. Sejumlah ulama itu berpendapat bahwa hukum berkurban bagi orang yang mampu itu hukumnya wajib. Wajib kalau tidak dilaksanakan konsekuensinya apa? Dosa besar. Nah, karena ini hukumnya wajib. Ini pendapat orang-orang Hanafiyah dan juga salah satu riwayat dari Imam Malik, Sufyan Ats-Tsauri, Al Al-Imamul Auza'i Al-Layth Ibn Sa'ad dan sejumlah ulama yang lainnya mengatakan hukumnya wajib. Mereka berdalilkan dengan ayat ya, tadi ya. Dengan ayat Inna a'tainakal kautsar fassalli lirabbika wanhar. Kalimat wanhar dan menyembelih lah yakni berkurbanlah itu asalnya menunjukkan wajib karena datang dalam fiil amar dalam bentuk perintah ya. Namun pendapat ini diselisih oleh jumhur ulama. Kebanyakan para ulama itu berpendapat bahawa hukumnya sunnah tapi sunnah muakkadah sunnah yang sangat ditekankan ini pendapat Sa'id Ibn Al-Musayyab ya, ini pendapat jumhur di antara mereka adalah Sa'id Ibn Al-Musayyab atau bin Abi Rabah Al-Qamah Al-Imam Malik dalam satu riwayat ini juga pendapat Al-Imam al Syafi'i Imam Ahmad dan selainnya dari sejumlah ulama' ahli fikih itu berpendapat bahawa hukumnya sunnah tapi sunnahnya apa? muakkada sunnah yang sangat ditekankan ya. Yeah. dalilnya apa? Ya. Yeah. mereka berdalilkan dengan hadis Ummu Salamah riwayat Imam Muslim Na'am. Nabi SAW bersabda idha dakhalatil ashr wa arada ahadukum ayyudahhiya fala yamassa min sya'rihi shay'an. jika telah masuk 10 awal di bulan Zulhijjah wa arada ahadukum ayyudahhiya kemudian salah seorang di antara kalian ingin berkurban maka jangan sekali-kali dia mencukur rambutnya sedikit pun. Baik. Titik penilaiannya di sini adalah kata wa arada ahadukum Salah seorang di antara kalian ingin berkurban, katanya ingin, berarti bukan penekanan. Ini dijadikan dalil oleh jumhur ulama kalimat ingin di sini menunjukkan dia bukan sesuatu yang diharuskan. Baik, dan ada beberapa pendapat yang lainnya lagi? Naam yang apa? afwan ada beberapa dalil yang lain lagi yang disebutkan oleh kedua apa golongan ulama yang memberikan pendapat ini ala kulli hal ikhwani fillah apa hukumnya wajib apakah hukumnya wajib atau hukumnya sunnah muakkadah maka itu sama-sama menunjukkan penekanan ya seandainya pun dia yang kuat adalah pendapat yang mengatakan sunnah muakkadah maka itu pun menunjukkan penekanan untuk melaksanakan ibadah kurban ini. Nah, dan kita lihat dari fi'liyah Nabi dan para sahabatnya. Bagaimana Nabi dan para sahabatnya beliau sepuluh tahun di Madinah tiap tahunnya berkurban tidak pernah tidak kurban. Padahal kalau kita mau melihat kondisi perekonomian saat itu itu sangat apa? Sangat memprihatinkan. Sebagaimana yang disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu taala anha, kata beliau, terkadang berlalu satu bulan, satu bulan lagi berlalu, satu bulan lagi berlalu, sementara tidak pernah dinyalakan api di dapur dapur istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Urwah ibn Zubair bertanya kalau begitu apa makanan engkau wahai ibuku? Kata Aisyah al aswadan dua yang hitam. Yaitu apa? At-tamr wal-ma. Tamr, kurma kering dan air. Nah. Jadi kelihatan ya bagaimana kondisi ekonomi ketika itu. Tapi bersamaan dengan itu kalau tiba waktu penyembelihan, Nabi dan para sahabatnya berupaya untuk menyembelih hewan kurbannya. Mencari hewan kurban walaupun hanya dengan seekor kambing. Walaupun hanya dengan seekor kambing saja. Baik. Al-ikha wal akhawat rahimani wa rahimakumullah. Maka pada kesempatan kali ini ya, karena dekatnya waktu untuk berkurban maka di sini kita akan membahas beberapa hukum seputar berkurban. Walaupun ini sudah sering kita bahas ya. Kalau saya tidak salah ingat tahun lalu juga sempat kita bahas pembahasan ini. Nah, oleh karena itu pada pembahasan kita kali ini ya saya ingin membacakan kepada antum hadis-hadis berkaitan dengan hukum-hukum kurban yang disebutkan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah di dalam kitab Bulughul Maram tepatnya pada Kitabul At'imah Babul Adahi pada Kitabul At'imah Babul Adahi yang punya kitabnya silakan dibuka yang punya PDF-nya silahkan dibuka ya yang belum punya bisa di download mungkin. Nah di situ al-hafidh Ibn Hajar menyebutkan beberapa hadis berkaitan dengan kurban. Insya Allah kita baca satu persatu hadisnya dan kita sebutkan hukum-hukum yang berkaitan dengannya ya. Taib. قال الحافظ ابن حجر الأصقلاني رحمه الله باب الاضاحي باب تن تن الاضاحي تعريف سلكت جلاسك يعني الاضاحي جمع نيابه اضحية كذا اليوم عن انس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضحي بكبشين أملحين أقرنين ويسمي ويكبر ويضع رجله على صفاحهما وفي لفظ ذبحهما بيديه متفق عليه وفي لفظ سمينين ولأبي عوانة في صحيحيه سمينين bil musallasati badal sin wa fi lafdin muslim wa yaqulu bismillah wallahu akbar dari Anas bin Malik radhiyallahu taala an beliau berkata bahwasanya nabi sallallahu alaihi wasallam itu senantiasa sini menggunakan kata kana ya kana tufidul istimrar di sini kana tufidul istimrar. Kana menunjukkan terus menerus. Itu senat, Nabi senantiasa yudahi. Berkorban dengan dua ekor kambing. Bikap syaini amlahaini akranain. Dengan dua ekor kambing. Amlah. Apa itu Amlah. kambing amlah itu adalah kambing yang sangat baik kondisinya yang sangat apa disenangi oleh bangsa Arab kenapa karena bercampur warnanya antara hitam dengan putih ya. dia warnanya warna bulunya hitam tapi ada putih di daerah tertentu di antaranya ada titik, ada lingkaran putih di jidatnya kambing itu. Kemudian keempat kakinya juga putih. Nah, keempat kakinya juga berwarna putih. Akwarain, kedua kambing itu bertanduk. Kedua kambing itu bertanduk. Wa yusami dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca basmalah wa dan bertakbir dan beliau meletakkan kakinya di atas safahihima safah itu di atas pundak daripada kambing itu nah ya di sini terlihat ya nabi menyembelih kambingnya sendiri menyembelih hewan kurbannya sendiri dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam penyembelihan hewan kurbannya itu hanya mengucapkan basmalah dan takbir. Nah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menyembelih itu Nabi letakkan kakinya, Nabi injak bagian apa? Bagian pundaknya. Ini dalil yang menunjukkan uh, ini adalah bantahannya terhadap anggapan sebagian orang para khurafiyun orang yang selalu berpemahaman khurafat ya katanya kalau menyembeli kambing atau menyembeli hewan kurban tidak boleh pakai sendal jangan diinjak itu pemali ada lagi jangan tarik ekornya nanti orang menceret-menceret Nah, apa lagi? Oh, kalau disembeli apa? Pak Imamnya yang menyembeli sapi ini, setelah disembeli parangnya harus dilempar ke depan, kemudian orang lain yang cuci. Tak boleh dia sendiri yang cuci darahnya. Ada yang begitu ya? Ada di sini? Tidak ada. Saya dapatkan mitos itu di mana? di kalangan orang-orang apa ketika saya di di Kolaka ya pernah Idul Adha menyembeli kambing menyembeli sapi saya diminta menyembeli saya sembeli saya letakkan kaki di atas pundak sapi itu ditegur ya. Yeah. tapi tidak ditegur langsung mereka cuma bisik-bisik saja <laughs> saya tanya kenapa mereka bisik-bisik katanya tidak boleh begitu kalau di sini Ustaz ya. Yeah. Kemudian parang saya penuh dengan darah, saya bawa, saya cari ada air, saya cuci sendiri. Wah, itu pemali bagi mereka. Nah, nah ini menunjukkan apa? Pemahaman masyarakat kita dalam ibadah yang sangat agung ini itu masuk di dalamnya khurafat-khurafat yang sangat banyak. Yang harus kita apa bersihkan dengan ilmu Maka kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi di dalam menyembelih. Nah. Walaupun tidak harus seperti ini ya. Tidak harus dikatakan hewan kurban kita harus mencari kambing amlah yang bertanduk. Ya, tidak ya. Tapi disebutkan oleh Anas di sini untuk menggambarkan bahwa kambing yang digunakan oleh Nabi untuk berkurban itu adalah kambing nomor satu yang paling baik menurut orang Arab. Ya. Makanya di sini disebutkan dalam sebuah lafaz zabahahuma <tuk> zabahahuma biyadai biyadihi. Nabi me menyembeli kambing itu dengan kedua tangannya sendiri. Ya. Dan di dalam sebuah lafaz dalam sebuah lafaz Tayyib dalam riwayat Al Imam Al Bukhari Saminaini kedua kambing kurbannya Nabi itu keduanya kambing gemuk-gemuk Jangan cari kambing yang kecil, kurus, dekil Itu kurang baik Kenapa? Karena ini Persembahan untuk Allah subhanahu wa ta'ala Kurban untuk Allah Sebagai bentuk kurbah pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala maka harusnya kita persembahkan yang terbaik. Begitu ya? Iya. Yeah. Jadi sepatutnya bagi seorang itu ketika misalnya ada beberapa versi ya. Kurban versi pertama 2.500 per ekor. Kurban versi yang kedua, Naam. 2 juta rupiah versi yang ketiga 1 juta 500 harga sesuai dengan kondisi hewan kurban yeah. 2 juta 500 kurus kalau 2 juta yeah, agak kurus huh? atau kurus sekali versi yang ketiga terlalu sangat kurus akhirnya dipilih apa? Versi yang ketiga mereka agak murah-murah. Coba lihat Nabi dalam berkorban, korbannya yang bagaimana? Yang paling bagus kondisinya menurut orang Arab, amlah panjang tanduknya. Apalagi Samin, apa Samin? Gemuk. Iya. Sini dibutuhkan yang gemuk, yang besar yang bagus kata Al-Hafiz Ibn Hajar wali Abi Awana dan di dalam riwayat Al-Imam Abu Awana dalam sahihnya sahih Abu Awana ya, situ ada tambahan thaminain pakai thak mutallatah pengganti sin thak thaminain ya, itu beda artinya ya. kalau thaminain artinya apa? dua ekor yang gemuk kalau thak thaminain Itu artinya apa? Dua ekor yang mahal, yeah. mahal harganya. Cari-cari yang mahal harganya, karena yang mahal biasanya bagus kondisinya. Yeah. Yang sulit kita ini biasanya cari hewan korban yang murah tapi bagus. Di mana kita mau dapat? <tuh> Akhirnya yang pusing akhir bagus ya. Karena berapapun harga dikasih harus bagus. Terserah saya kasih uang sekian, pokoknya harus bagus. Nah. Di mana mau dapat hewan kurban yang bagus kalau harganya tidak bagus? Begitu ya? Jadi Nabi gemuk, mahal. Tapi tentunya disesuaikan juga dengan kondisi ekonomi ya. Nah, jangan memaksakan diri. Wa fi laudin li muslim, dalam lafaz imam muslim yaqul, Bismillahi wallahu akbar. Ketika Nabi menyembeli, Nabi membaca apa? Bismillah wallahu akbar. Nabi membaca basmalah dan bertakbir. Baik, بيك. حديث yang kedua قال وله من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها أمر بكبش أقرن يطأ في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد وأتي به ليضحي به فقال لها يا عائشة هلم المديه ثم قال أشحذيها بحجر ففعلت ففعلت ثم أخذها وأخذه فأخذت yang bertanduk ya يطأ في سواد dia berdiri dalam pada yang hitam wayabruku fi sawad dia juga duduk pada yang hitam wa yanzuru fi sawad dia juga melihat pada yang hitam maksudnya di sini tadi warnanya hitam tapi ada putihnya di tempat-tempat tertentu ketika dia duduk duduk pada yang hitam maksudnya tidak kelihatan putihnya ya karena kakinya dilipat yang putih itu dilipat wallahu alam dia melihat pada yang hitam nah Karena wajahnya hitam hanya ada putih di mana? Di jidatnya saja. Itu penggambaran kambing amlah. Fa'utiyabihi liyudahiyabih. Didatangkan kepada Nabi untuk beliau sembelih. Untuk beliau kurban. Fa'kala laha. Maka Nabi bersabda kepada Aisyah. Ya Aisyah halummil mudiyah. Wahai Aisyah. Ambilkan parang sembelih. Kemudian Nabi bersabda: Ashkhidihha bihajar. Wahai Aisyah, tajamkan parang itu dengan batu. Maksudnya diasah ya. Perhatikan di sini, Khan. Nabi berkurban di sini. Kalau riwayat yang pertama tadi, Nabi berkurban dua ekor kambing. Pada yang kedua, Nabi berkurban berapa? Pada riwayat yang kedua hadis Aisyah berapa ekor? Dua, satu. Kapshin aml akron. Kaps itu bentuk mufrad ya. Seekor kambing yang bertanduk. Apa maknanya ni, kawan? Ini menunjukkan, ya, yeah. seorang dalam berkorban itu diperbolehkan baginya untuk berkorban seekor kambing, dua ekor kambing atau lebih untuk satu orang. Begitu ya? Iya. Yeah. Selama dia mampu. Tidak diharuskan satu orang satu kambing. Yang sampai dia mengatakan kalau satu orang menyembeli tiga ekor kambing itu gulu. Yeah. Berlebihan tidak berlebihan ya. Di sini Nabi menyembeli dua ekor kambing untuk dirinya. Taib. Terkadang Nabi juga menyembeli seekor kambing. Kemudian di sini ya, Nabi memerintahkan Aisyah untuk menajamkan pisaunya. Karena ini adab dalam penyembelihan. Nanti kita akan sebutkan pembahasannya. Maka Aisyah pun melakukannya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil pisau tersebut dan mengambil kambingnya kemudian fa'adja'ahu Nabi membaringkannya summa dzabahahu kemudian Nabi menyembelihnya apa bacanya semaqal Nabi membaca bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad ya Allah Terimalah kurban dari Muhammad dan keluarga Muhammad dan dari umat Muhammad kemudian Nabi pun me menyembelihnya. Taib. Ini namanya apa? Istirahat fithawab mengikutkan orang lain di dalam pahala kurban. Nabi di sini menyembelih seekor kambing saja untuk diri beliau kemudian Nabi ikutkan coba lihat min Muhammad wa ali Muhammad dari Muhammad dan keluarga Muhammad diikutkan keluarganya dalam pahala ya wa min ummati Muhammad dan dari umat Muhammad kita semua dapat Pahala dari kurbannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tersebut jelas. Ini namanya apa? Istirahat fi fi tawab bersyarikat di dalam pahala tapi bukan istirahat fil milk bukan bersyarikat dalam kepemilikan hewan kurban ya. kepemilikan hewan kurban hanya satu yang miliki tapi dari sisi pahala diikutkan semua yang dia ingin ikutkan ini boleh sebentar kita akan bahas pada pembahasannya insyaallah kemudian lihat di dalam hadith ini jamaah sekalian ya Nabi dikatakan faadjaahu faadjaahu Nabi sallallahu alaihi wasallam membaringkan kambingnya ini adab dalam penyembelihan bahwasanya kambing dan sapi itu dianjurkan untuk dibaringkan ketika disembelih kalau unta itu disunnahkan menyembelihnya dalam keadaan berdiri Nahar ya, ditusuk bagian naharnya, ya dalam keadaan berdiri. Taib, ya jangan sampai ada yang sembelih kambing karena terlalu banyak, repot-repot eh, lagi kambing mau dikasih baring, langsung saja dieksekusi berdiri. Ya. Itu kurang baik ya, walaupun sembelihannya sah, tapi kurang baik. Nabi membaringkan korbannya dengan baik. Jelas ini? Nah. Kemudian di sini Nabi menyembeli seekor kambing. Dia ikutkan keluarganya. Dia ikutkan seluruh umatnya. Tapi dalam riwayat yang lain, Nabi menyembeli dua ekor. Satu ekor dia ikutkan siapa? Keluarganya. Yang satu ekor Nabi ikutkan umatnya. Jadi dipisah. Eh. Jadi kadang Nabi menyembeli dua ekor, satu ekor untuk beliau dan keluarganya, satu ekor untuk beliau dan umatnya. Terkadang juga Nabi menyembeli satu ekor saja diikutkan semuanya. Iya. Yeah. Tidak apa-apa kalau antum misalnya mau menyembeli seekor sapi, apa? Lima ekor sapi. Yeah. Satu ekor, ya Allah ini dari saya dan keluarga saya dari pihak ayah. Satu ekor lagi ya Allah ini dari saya dan seluruh keluarga saya dari pihak bapak. Begitu ya? Satu ekor lagi ya Allah ini dari saya dan seluruh teman-teman pengajian saya. Oh ya, yeah. tidak apa. -apa. Nah. Baik, kita baca hadis berikutnya. كتب ابن حجر رحمه الله وعن ابي هريره رضي الله عنه قال <سؤال> قال <سؤال> رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ساعه ولم يضحي فلا يقربن مصلانا رواه احمد وابن ماجه وصححه الحاكم ولكن رجح الائمه غيره وقفه وقفه دهن ابي هريره رضي الله تعالى عن نما بليسابا siapa أبو هريرة Ayo siapa yang ngantuk? Namanya Abu Hurairah. Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi radhiyallahu taala an. Beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana lahu sa'atun" Barang siapa yang memiliki keluasan rezeki, Diberikan kepadanya kemampuan, walam yudahi dan dia tidak berkorban. Falah ya korban maka jangan sekali-kali dia mendekati tempat solat kami. Jangan datang lebaran, musalla. Kalau kita, kalau di zaman Nabi musalla itu adalah lapangan tempat solat, ya. Beda sama kita di Indonesia. Musalla itu masjid kecil. Nah. Jadi Nabi katakan jangan dekati tempat lebaran kami. Kalau dia punya kemampuan tapi tidak apa? Tidak mau berkorban. Nah. Dia lebih senang kalau uangnya dipakai beli kue lebaran bagi-bagi THR. Nah, daripada berkorban. Maka ini orang yang seperti ini, fala yaqrabanna musallana. Jangan dia mendekati tempat salat kami. Haditsnya riwayat Al Imam Ahmad, Ibnu Majah dan disahihkan oleh Al Imam Al Hakim. Tapi kata Ibnu Hajar, ya. Para imam menguatkan para imam selainnya yakni selain Al Hakim itu menguatkan bahwa riwayat ini mauquf. Ah, apa lagi artinya mauquf? Ayo. Katanya banyak senang kalau model taklimnya seperti Ustaz Tamrin ya. Ditanya-tanya. <laughs> Ayo kita merajah kemarin. Mana ilmu hadisnya ini kemarin? Hadis yang mauquf. Nabi apa? Afwan. Hadis yang hanya sampai kepada sahabat atau di bawahnya ya. E, kalau yang sampai kepada Nabi apa namanya? Hadis marfu'. Hadisnya marfu'. ini dikuatkan oleh para ulama hadis ini mauquf katanya ya. Dan ini yang benar ya bahwa riwayat ini sebenarnya secara marfu' ya, penyandarannya kepada Nabi itu itu daif, lemah. Penyandarannya daif. Ya. Dan hadis ini dijadikan pendalilan oleh sebagian ulama yang berpendapat bahwasanya hukum kurban itu hukumnya wajib. Karena di sini katanya Nabi mengatakan apa? Menyebutkan ancaman ya. Ancaman itu menunjukkan wajibnya. Ya. Tapi ternyata Haditsnya secara marfu kepada Nabi itu dhaif. Baik. Sehingga hadits ini tidak bisa dijadikan sandaran hukum. Berikutnya ikhwan, pada hadits berikutnya kata beliau wa anjundub ibn Sufyan radhiyallahu anhu qol. "Syahidu al ma ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت فقال من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله متفق عليه لأن لجند ابن سفيان رضي الله عنه berkata يبركاته شهدت الأضحى سيبرنا menyaksikan Idul Adha bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala Nabi selesai dari salatnya mengimami manusia, fa ila ghanamin qad dhubihat. Tiba-tiba melihat Nabi melihat ada seekor kambing yang sudah disembelih. Wah. Padahal Nabi baru selesai salat ya. Ya. Ternyata ada yang menyembeli lebih dahulu. Ya, lebih kencang ini. Mungkin 140 km per jam. Dia sudah sembeli. Padahal orang belum solat. Nabi lihat. Wah ini kambingnya sudah disembelih duluan. Kenapa ini? Maka Nabi bersabda. Man zabaha qabala salat. Barang siapa yang menyembelih sebelum solat. Solat apa ini maksud? salat id. Faliyadbah syatan makanaha. Maka hendaklah dia menyembeli seekor kambing lagi penggantinya. Ya. Yeah. Siapa suruh terlalu cepat? Wa man yakun dhabaha falyadhbah ala Dan siapa yang belum menyembeli sebelum salat, maka setelah salat silakan dia menyembelihnya dengan menyebut nama Allah. Hadisnya muttafaqun alaih. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Baik, Hadit ini menunjukkan apa? Waktu penyembelihan ya. Awal penyembelihan itu dilaksanakan setelah selesai salat Id. Baik. Maka di sini ada beberapa hukum yang berkaitan dengan uh, hadis-hadis yang telah kita baca tadi. Naam. atau sebelumnya ya bahwa di sana ada satu hukum yang penting untuk difahami sebelum waktu penyembelihan yaitu apa larangan untuk mencukur rambut memotong kuku ketika sudah masuk 10 awal dari bulan Dhul Hijjah Sepuluh awal dari bulan Dhul Hijjah. Saya kira ini dimaklumi ya. Kapan sudah masuk tanggal 1 Dhul Hijjah, tidak boleh lagi mencukur rambut, cukur kumis, cabut bulu ketiak, mencukur bulu kemaluan, memotong kuku dan yang lain sebagainya. Itu sudah dilarang. Nah. Itu sudah dilarang. Bagi siapa? Bagi yang ingin berberkurban. Liman arada ayyadhhiya. Bagi siapa yang ingin berkurban? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhalal ashr, kalau sudah masuk sepuluh awal Zulhijjah wa arada ahadukum ayyadhhiya." Dan salah seorang di antara kalian ingin me, ingin berkurban, ya ada niat untuk kurban ya. Walaupun sapinya belum ketemu. Ya, masih cari-cari misalnya. Atau sapinya masih liar, belum ditangkap. Tapi ada niat untuk kurban nanti. Maka tanggal 1 Zulhijjah tidak boleh lagi mencukur dan memotong kuku. Ya. Yeah. Kata Nabi, "Fala min Jangan sekali-kali dia memotong sedikit pun dari rambutnya atau bulunya. Dalam riwayat yang lain, "Falyumsik min wa adfarih." Hendaklah dia menahan rambutnya dan kukunya. Menahan artinya jangan dipotong. Ya, makanya ini belum masuk satu Dhul Hijjah ya. ya. Bagi ikhwan dan akhwat yang apa ingin menyembeli, maka hendaklah dia, sebaiknya dia ya mencukur memang sekarang yang mau cukur, ya, memotong kuku sekarang yang mau memotong kukunya. Yang sampai terlambat ya. Nah. Kemudian ikhwanifillah, Hukum larangan ini terjadi khilaf di kalangan ulama kita. Larangannya ini bentuknya haram atau larangan bentuknya makruh. Begitu ya? Karena terkadang ada bentuk pelarangan tapi yang diinginkan dengannya adalah apa? makruh, dibenci. Tapi ada juga memang bentuknya haram. Di sini ada dua pendapat di kalangan ulama kita. Ya, sebagaimana disebutkan oleh Imam Al Nawawi dalam kitabnya Syarhul Muhadzab. Ya, Orang-orang Syafi'iyah seperti Imam Nawawi itu berpendapat hukumnya makruh. Karahatut tanzih. Ya. Sangat-sangat dibenci. Sementara Imam Ahmad Ishaq ibn Rahawai dan selainnya itu berpendapat bahawa hukumnya adalah haram. Hukumnya adalah haram. Baik. Yang mana yang benar dari kedua pendapat ini? Yang benarnya insyaAllah ta'ala bahwasanya hukumnya haram. Karena datang dalam bentuk pelarangan. Datang dalam menggunakan apa? La an-nahiyah. La bentuknya pelarangan. Fala yamassah. Jangan sekali-kali dia menyentuh rambutnya dan kukunya sedikit pun. Ya. Al aslu itu fidut tahrim. Asal daripada pelarangan menunjukkan haramnya. Makanya harus hati-hati ya. Karena hukumnya itu haram. Bukan sekedar makruh. Nah, kemudian dari hadis yang telah kita baca tadi, di situ ada dalil yang menunjukkan dianjurkannya bagi kita melakukan istihsanul udhiyah. Memperbaiki apa memilih binatang kurban yang terbaik. Karena contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau memilih kambing yang terbaik di saat itu. Ya, bertanduk Karena menurut orang Arab kambing yang bertanduk itu paling bagus. Beda kita sekarang ya, ya di Indonesia sudah ada muncul namanya kambing apa? Kambing, kambing etawa, etawa atau ketawa. Ayam ya, ayam yang ketawa. Nah, jadi kambing etawa itu sudah besar, sudah tua, tidak ada tanduknya kadang ya. ya. Tapi yang disebutkan di sini bertanduk itu menunjukkan kambingnya paling bagus, hewan kurbannya Nabi paling bagus bertanduk, amlah, apalagi tadi gemuk, apalagi mahal, ya, thamin dan samin, ya, gemuk dan mahal, masya Allah. Ini sangat di, penting untuk diperhatikan. Jangan cari yang asal-asalan saja. Ini juga terhadap ikhwan yang diberikan apa? amanah untuk mencari hewan kurban ya. Ya, cari hewan kurban yang terbaik untuk kaum muslimin. Naam, jangan ya, yang penting sudah cukup uang. Ya. Jadi diperhatikan ya, cari yang terbaik. Kalau memungkinkan. Tergantung dari dananya juga. Kadang ya seperti itu tadi ya. Stornya dua juta minta yang gemuk, yang mahal, eh? Yang bagus, tayib, eh, sulit bagaimana mau dapat? Alimami imam Ibn Qudamah rahimahullah dalam kitabnya Al-Mughni beliau berkata, "Wa yusannu istismanul udhiyati wastihsanuha liqaulillahi ta'ala" وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْكُلُوبِ dan disunnahkan istismalul udhiyah mencari hewan kurban yang samin apa artinya samin pakai sin yang gemuk ya wastihsanuha dan mencari yang paling baiknya liqolillahi taala berdasarkan firman Allah taala ini dalilnya ya Wa may yu'azzim sya'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Siapa saja yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka itu bagian dari ketakwaan di dalam hati. Kata beliau qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas menafsirkan ayat ini. Kata Ibnu Abbas, ya ta'dhimuha istismanuha wasti'dhamuha wastihsanuha. Wasti Ta'zim, mengagungkan Allah, mengagungkan syiar Allah, itu maknanya adalah istismanuha. Mencari yang paling gemuknya. Wasti'adhamuha, mencari yang paling besarnya. Wasti'hsanuha, dan mencari yang paling baiknya. Paling gemuk, paling besar, paling baik. Itu makna mengagungkan syiar Allah. Artinya apa? Kalau cari yang kurus, iya, dekil, kerempeng lagi, naam, kurap lagi. Berarti apa? Tidak mengagungkan syiar Allah. Tidak mengagungkan syiar Allah. Jadi Cari yang terbaik dari hewan yang akan dikurban tersebut. Kata Ibn Abbas, walan nadalika aabramoli ajriha wa aqtarulinefiha. Karena hewan yang terbaik seperti yang disebutkan itu, itu adalah aabramoli ajriha, lebih besar pahalanya dan lebih banyak manfaatnya. Kalau gemuk banyak dagingnya, banyak yang bisa makan kan begitu ya? Jadi lebih banyak manfaatnya dan lebih besar pahalanya. Nah. Kemudian ikhwan fillah dari hadis-hadis yang kita baca tadi, di situ ada dalil yang menunjukkan apa? Awal waktu penyembelihan. Ya. Yeah. Kapan awal waktu penyembelihan? Sudah kita sebutkan juga tadi dalam hadis siapa tadi? Hadis Yundub Ibn Sufyan radhiyallahu taala an. Ya. Yeah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man dzabaha qabla shalah, siapa yang menyembelih sebelum salat, maka harus dia menyembelih seekor kambing lagi untuk penggantinya. Maka ini menunjukkan apa? awal penyembelihan hewan kurban itu adalah selesai salat Id. Selesai salat Id. Naam. Lebih baiknya lagi kalau setelah selesai khutbah. Selesai khutbah baru dia sembelih. Lebih baiknya lagi kata para ulama kalau imam sudah selesai menyembelih hewan kurbannya. Karena rata-rata di zaman Nabi itu Para sahabat selesai solat, Selesai mendengar khutbah Nabi pun segera menyembeli hewan kurbannya Baru sahabat yang lain ikut Menyembeli hewan kurbannya Nah Bukan keharusan Ingat bukan keharusan Jangan tunggu dulu, dulu Pak Imam Wah, Ini Pak Imam belum menyembeli hewannya ini Gimana caranya kita sudah mau sembeli sapi Ternyata Pak Imamnya Ya, Akhir hari tasyrik baru mau menyembeli. <laughs> ya, sulit. Kalau seperti itu tidak usah ikut Pak Imam. Ya. Dan imam yang dimaksud di sini adalah orang yang mengimami salat dan khutbah. Begitu ya? Khatib dan imam salat. Bukan yang dimaksud di sini adalah Pak Imam, Imam kampung. Ya, karena kebiasaan dari masyarakat kita juga ya, malah mereka tidak menunggu pak imam untuk menyembeli hewan kurbannya juga tapi justru mengharuskan pak imam yang menyembeli hewannya akhirnya di hari idul adha pak imam paling sibuk menyembeli dari satu rumah ke rumah yang lainnya semuanya antri menunggu bahkan bukan hanya hewan kurbannya ayam juga nunggu mau disembeli harus pak imam kalau bukan pak imam Ya tidak disembeli hewannya. Ini salah kaprah namanya ya. Iya. Banyak mitos ya, masuk dalam perkara ini. Sebagian mengatakan tidak boleh sembarang menyembeli. Kenapa? Ya. Kamu tidak tahu di mana kamu simpan nyawanya. Pak Imam juga saya yakin tidak tahu di mana simpan nyawanya. <tuh> Bahkan Nabi pun tidak tahu di mana disimpan nyawanya hewan itu. Ya nyawanya kembali kepada Allah. Tidak ya. usah dicari di mana disimpan. Kalau mau ketemu nanti hari kiamat. Nah, seperti itu banyak mitos-mitos menakut-nakuti masyarakat sehingga mereka tidak berani untuk menyembeli apa? Menyembeli hewan kurbannya sendiri. Nah. Dan ingat ya, yang paling afdal ketika seorang itu menyembeli hewan kurbannya sendiri. Kenapa? Nabi menyembeli hewan kurbannya sendiri dengan tangannya. Nah. Nabi menyembeli hewan kurbannya sendiri dengan tangannya. Itu yang paling afdalnya. Nah. Nanti kita akan bahas di belakang pada pembahasannya insyaAllah ta'ala. Kemudian akhir waktu penyembelihan. Kapan? Ya, di sini ada khilaf, ada perselisihan di kalangan ulama. Ada yang berpendapat ya hari kedua hari tasyrik itu sudah berakhir waktu penyembelihan. Jelas ya? Hari ke berapa? Ya, hari kedua berarti hanya dua hari setelah hari tasyrik, berarti cuma tiga hari dengan hari apa? Hari lebaran. Ini pendapat Imam Ahmad, pendapat Imam Malik, pendapat Imam Abu Hanifah dan Al-Imam Ats-Tsauri Al rahimahullah, Sufyan Ats-Tsauri. Nah. mereka berpendapat dengan perbuatan para sahabat seperti Umar, Ali, Ibn Abbas, Ibn Umar, Abu Hurairah. Mereka itu rata-rata menyembeli di hari kedua, di hari Tashrik. Nah. namun pendapat ini diselisih oleh sejumlah ulama yang lainnya. Ya, seperti Alimah Syafi'i, Alimah Ahmad dan para ulama Hanabilah ya, Hambaliah. Al-Imam Az-Zuhri juga mereka semuanya berpendapat bahwa akhir penyembelihan itu adalah akhir dari Yaumut Tasyrik. Berarti hari ketiga setelah hari lebaran. Berarti empat hari semua ya. Nah, hari ketiga. Jadi kalau misalnya tanggal 10 awal penyembelihan setelah solat. Berarti tanggal 11, dua belas, tiga belas, berarti empat hari ya. Yeah. ini menurut pendapat Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. nah, akhirnya kapan hari ke tiga belas itu misalnya harinya apa? akhirnya kapan? akhirnya adalah ketika matahari sudah terbenam di hari ke tiga yeah. belas. Ini harus dipahami, jangan sampai ada yang menyembeli. Ya, di hari terakhir itu harus paham. Sebelum terbenamnya matahari. Di hari ke-13. Ya. Jadi setelah terbenam matahari, sudah tidak dianggap kurban lagi. Begitu ya? ya. Yang sampai ada yang mau menyembeli di apa? injury time. Sudah saat-saat terakhir baru mau menyembeli, ingat? sebelum terbenam matahari di hari ke-13. Kenapa? Karena waktu perpindahan waktu di dalam Islam itu adalah terbenamnya mata matahari. Nah, beda kalau perpindahan waktu di apa? Di Masehi ya? Itu perpindahannya kapan? Iya, pukul 00.00. Wah .00. oh, itu pertengahan malam baru pergantian hari tidak ya kalau Islam tidak Hijriah tidak seperti itu tapi terbenamnya matahari itu perpindahan hari maka dari itu ikhwan fillah jangan sampai lewat ya itu akhir daripada waktu penyembelihan Naam. Baik, sekira cukup dulu. Kita tangguhkan insyaallah taala masih banyak pembahasan lagi dan beberapa hadis lagi butuh untuk kita baca dari kitab ini insyaallah. Bauna subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. Tafadhal wahai qom.